Riet nyuak mi tɔt mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ nyuak kɛɛl. Gua̱th tin kɔn in cieŋ kɔn thin. Kä nɛmɛ jɛn maktab kä Lat Jɔr, maktab in di̱i̱t in la cɔal Eastern Jikäny Nuer, kä Lat Jɔr Dream. Tëëkɛ ti go̱o̱rä ba nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Cäŋ cɛ lɛ an tɛ̈di mi ruac kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th in bi ben kɛ ɣöö ti ba puɔ̱t kä piny jɛ kɛ luc Ŋundɛŋ. Maktab mɛ tuɔɔk rɔɔdɛ ni kɛ 2000. Tëëkɛ run di cuɔp kɛ 20 tɛ̈di kɛ la̱tdɛ mëëdan te na la̱tdɛ duno. Ciɛ mi la̱t kɛ rol kɛɛliw kɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ private office. Kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ ti ŋuan ti go̱o̱rkɛ rɛydɛ, thilɛ ti jiäk ti go̱o̱rkɛ bi ti ba la̱t rɛydɛ. Gua̱th in kɔn in la yiëk kɛ gua̱th in kɔn rɛydiɛn kɛ ti jiäk ti go̱o̱rkɛ dɔ̱ŋ dee na tekɛ kɛ nuɛn rɛydiɛn kä te rɛydiɛn kɛ kuëth. Maktab lat jɛ la gua̱a̱th story kä kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ learn rɛydɛ kɔn gaat tin tiani tin kɔn in dɔ̱ŋ kuec kɛ ŋɔak. Mi cäŋ ci riwdiɛn diaal bia thuɔ̱k. Ci Tulsakiɛn bi pa̱a̱r kɛ thilɛ. Kɛ kui̱ ci ɣöö tëëkɛ ti tɔt ti bia ti bi raan kɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ jɛn ni thuɔ̱k kä bi lɛ wä thiam piny kɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ni a ben. Min thop yɛ cɛk. Ɛ ŋa̱t ɛ change kä maktab ko mi ti rɛy luaadu ji̱ raan. Kiɛ pur rɛy kakä du la ciaŋ inan bel inan in dee jol inan dee bel tɔn nat la ja woc bi puɔr kän gua̱th kän kɔn ben. Jɛn ɛ headquarter. Kɔ mi dan cɛ cak ciöt ɣöö jɛn ba cɔl ciöt in ɣöl la ciöt in nhiam ni di̱i̱t, ciöt in nhiam mi dan i̱ lät kɛ kɔ kɛ gua̱th bär mi. Cɔalɛ headquarter, cɔalɛ ɣär, cɔalɛ Kuany Bol Miɛɛr. Lat Jɔr Dream headquarter Kuany Bol Miɛɛr. Kɛ kui̱c mɔ kɛ jɛn ciöt mɔ te ti ci gua̱a̱th ben kɛ ba jɛ change. Kä change in ba change ba ciöt mi bia permanent mi ca bok gɛr anywhere. Mi cɛ wa headquarter wä lap kä Bentiu. Wath kuäär Lat Jɔr i̱ danɛ kuël jiɛn thi̱n. Kä ŋa̱t kä ŋuɔ̱c yel. Ɛ kuël jiɛn ɛ tuɔk thi̱n bɛ kulɛ bi ro̱o̱l mɛ mi kual cɔl ro̱o̱l dɔaar kä Eastern Nile. Ŋuɔ̱t ba lath thi̱n ba cɔl inɔ kɛn ciöt ba la̱r yɛ. Kä wanɛ lath wath ŋuɔ̱t gua̱th ɛ jiɛth ji̱ käny thi̱n ŋuɔ̱t ba nɛ lath thi̱n bä inɔ. Kä wan la thar jiath liey ŋot ba jɛ cɔl inɔ. Kä wee wä tekɛ rany kä biɛ thar biɛ gɛ Ŋundɛ ŋot ba cɔl jɛn ciöt mɔ. Thilɛ ciöt da̱ŋ wäl ti ba cak thi̱n ti ciekɛ ti la tuɔɔk ti kä kɔn. That is a permanent kä promise, something that you have to call on your mind. Ɛ ciöt mi thilɛ rɛy di discrimination. Jɛn ba cɔl headquarter ba cɔl Sobat. Ba cɔl Sobat. Pibor headquarter ca lu jɔw. Ba cɔl Sobat headquarter. Sobat Pibor headquarter. Lat Jɔr Dream Sobat headquarter. Kɛ ba cɔl Lat Jɔr Dream Eastern Nuer, Jikäny Eastern Jikäny Nuer. Sobat Pibor headquarter. Mostly bia jɛ kä tin kɔn tin cɛ gɔr yɔ mi wa thɔk bi yɛn kuɛn. Jɛ nan na in go̱o̱rä ba ruac thin ba lar yɛ kä ciöt dee wal ca jɛ gɛr. Ca nööŋ ni ciöt mi ji̱ dit. Thilɛ ŋot ba cɔl Kuany Bol Miɛɛr ko ɛn Kuany Bol Miɛɛr puɔ̱nydɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni yɔ mi wä dee la cɔal critic mi wä wä ben nhial kɛ kɔr gua̱th in dɔ̱ŋ dee lɛ wä ben kɛɛl gua̱a̱th bia thi̱n. Cäŋ bi na tëëdi kɛ kɔr gua̱th ni thi̱n ci na bi bet. Ba wä moc kɛ luaal kɔ̱kiɛn. Ba lar nɔmɔ ciɛ jɛn lɔ do̱o̱c ci Bol jɛn lɔ dee la duŋdi. Go̱o̱r jɛ wä ni na bä wä kɛ duŋ nɛɛni diaal. Ɛn wä nɛnɛ jɛn ba cɔl wä nɛnɛ ɛ ŋa̱t dee duŋdan kä kɔn diaal kɔn gaat cɔl ɛ ji̱ Eastern Nuer kiɛ kä kɔn Jikäny wä headquarter jɛn. Sobat Pibor, which is yiër mi la cɔal Sobat. In ku la yiër Jikäny diaal. Min ku kɔr te rɛy de kɛ brany di. Kul ma stop ya ruac Kuɔth. So te kɔr kɛ brany di diaal ti ci lom rɛy de ca lɛ interrupt kɛ ni la yɔt ya jama. Kɛ kui̱c mɔ te Pibor te thin ɛ wan ɛ yiër kɛl kä yiër kɔn tin pɛn thin ti la rum de te mi la cɔl dhurö te thin. La rum de la ki la cɔl Baro. Kɛ gilɛ ni diaal. Kɛ Nyandiŋ ni kɛ kɛn tɛt diaal tɔ pɛn kɛ jɔ yiër mɔ mi cɔl i̱ Sobat jɛn yiër in di̱t ni jɛn. Lot ɔ yiër mɔ ciöt ɛmɛ ɛ ciöt mi te thi̱n ni wal ni kɛ dhämɛni dan ni kua kɔn colonize ɛ nɛy ti Bor. Tëëkɛ wut mi la cɔl i̱ Balkɔn. Wut mɔ jɛ ram ɛ la commander jɛl kɛl kɛn Kɔaŋ Duŋdi̱i̱t. Kɔaŋ Duŋdi̱i̱t ku la interpreter ŋa̱t ɛ Luc Thuɔ̱k. Kɛ ko̱r ɛ dan ni tɛr kɛ 1920 kɛnɛ 1919, Gaa-jiök, kɛ 1919 cua ben tɛr kɛ 1920, Gaa-jaak. Ram ɛ dan ni jɛl kɛ lap kɛɛri diaal ɛ Kɔaŋ Duŋdi̱i̱t. Kɛn jɛ wut la cɔl Balkɔn commander kä Eastern Nuer. Mëë ci ko̱r in cɛ thuɔ̱k, cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä kä Akobo. Cikɛ wä ko̱r kä bär kä cikɛ wä nyieeny kɛ jäpɛ. Ca Akobo ca wä lɛp kɛ jɛn that year. Kɛ jɛn 20 something mɔ. Kä wä bɛ ku la headquarter. And then Akobo point cua bi cɔl wä jɛn ba gua̱t dec ni, ba headquarter dec ni. Tuɔk jɛ la wä gua̱t dec ni mi bi dec ni tɔtɔ bikɛ border kulu gaŋ. So cua jɔ cɔl wä nɛnɛ ba cɔl wä Pibor, Sobat Pibor headquarter bita armed forces. Jɛn ɛ duŋ dec ni. Kɛ kɔr gua̱th te jɛ thil gua̱a̱th kä jɛ thil ram mi kɛnɛ. Lɔ do̱ bi lat jɔk durin bɛ ka̱n. Kɛ ɣöö bɛ nyoth ni wun nɛ rolan ni wal tëëkɛ story mi ca lar rɛydɛ. Nɔmɔ jɛn kɛl in dan in go̱o̱rä ba nyuak kɛ yɛ kɛɛt kɛ ɣöö headquarter ca change, cɛ lɛ ŋot la kuany Bol Miɛɛr ca cɔl Sobat Pibor Latjɔr Dream headquarter. Jɛn cu dee nɔmɔ. Very clearly bia jɛ kä ŋa̱t kä min dan cɛ, min cɛ gɔ̱r. Gɔaa ɣöö jɛn banɛ ba bi kɔn ŋa̱c ni kɛ ɣöö run kɛ duut a beni ci kɔn bi lɛ wä yic. Mi wanɛ library dee wä lat kä Gambɛla kɛ gua̱a̱th in kɛ ni̱n te bee te bi kɔn ŋa̱c wä nɛ jɛn ciöt in ba cɔl dee wä yɛ Gambɛla. Headquarter mɔ. Kiɛ mi wanɛ wä lat dee wä kä Larɛ, jɛn ciöt dee the same thing. Wanɛ bä kä Thɔɔc kiɛ kä Wuriɛŋ, jɛn ciöt in ba cɔl. Wanɛ kä Nyin Nyaŋ kä Thiajaak. Bur Biey Matar, wee ni kä Nathɛr, wee ni kä Pibor, kɛ liw jɛn ciöt dan banɛ cɔl. Wee ni raan ni kä Malɔw ni dee wee dee Latjɔr ŋot. Banɛ cɔl nɔnɔ, headquarter ba cɔl nɔnɔ, jɛn ciöt mɔ. So kui̱c mɔ, ɛ jɛn dan in go̱o̱rä bi kɔn nyuak kɛɛl in läärä mɔ. Kɛ headquarter Latjɔr Dream kual cɔl Eastern Nuer Jikäny community, Eastern Nuer Jikäny community. Headquarter Latjɔr Dream ca change. Cɛ ŋot kuany Bol Miɛɛr, ca jɛ cɔl wun Sobat Pibor headquarters, Latjɔr headquarters. All right? And that is the jɛn message nan bä ko jɛn bä cɛ gɔ̱a̱r kä nyin ŋuan kɛ kɔr gua̱th ɛ cuɔ. Duno ci nɛy diaal ci ka kuɛth kɛ. Nɛmɛ ba liŋ tha̱a̱ŋ nath bä ti ŋuan kä cieŋ kɛl ba lɔ lar nɔmɔ mëë dan ca kɔn lar. Jɛn thilɛ ŋaŋ nɔm mi ri thin ko jɛn ɛ maktab ram kɛl mi lät ɛn kɛ rɔadä. Payɛ lar kɛ kui̱ kɛ ɣöö cäŋ dan ɛn wee wä tekɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bɛ lɛ tekɛ can ti ban jɔɔny ɛ tha̱a̱ŋ nath. Jɛn ɛ duundan kɔn diaal duun ɣöö kurɛ lät nɛn thi̱n tin wä raar rɛydɛ kiɛ lär tin kɔn in thop kɛ kiɛ tin kɔn in bi jakä ti cuŋä kɛ kɔn gua̱th bäär mɛ. Kɛ cä go̱r wun ba dhol ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ cieŋ tɛ kɔn tɛ ci tuɔɔk. Mi kɛ ti jiäk kɛ ti gɔw banɛ kɛ guic. Kɛ kui̱c mɔ dee rac jɛn nan in dee kɔn nyuak kɛ kui̱ Latjɔr Dream nɔmɔ kɛ maktab Latjɔr ŋot ɛ bum ɛ tet jan cuŋä lätdɛ. Kä bi lät mani gua̱a̱th nɛ thi̱n kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ. Cäŋ ca kɔn pa̱r wecni wal ca päl jɛ ruec thilɛ ɣɔw gua̱a̱th kɛ thilɛ ɣɔw naath ti la̱t kɛ nɔmɔ. Kä cäŋ tëë lɔc naath kä thilɛ mi nyooth mi wä jɛ nhiam. Thɛɛr amä ba bɛl la gua̱a̱th a bä kɛ cäŋdɛ kä te cäŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Te ni̱n kɛ cäŋdɛ inɔ. Amäni mi nan ciɛ mi ci kɔn tiɔp irun bi ni dia bi beni dɔŋ bɛ lɛ wä lät lɔŋ more than two tuɔk kɛ ram kɛl kɛ raan. Ɛ jɛn ɣöö ŋuak diaal a ka tuɔk kɛ raan. Kä bikɛ lɛ wä gɔw kɛ gua̱a̱c ɛ thin kɛ ɣöö maktab ɛ normal. Ciɛ maktab ciɛni kä ciɛ maktab ruali kä ciɛ maktab tɛɛrɛ mi bi kɔn tekɛ tɛɛrɛ idɛ. Kɛ ɣöö ni ba kuäär kɛ ɣöö thilɛ rɛydɛ kuän ya thin mi cam kɛ. Mi banɛ tɛɛr. Ram mi go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ni ram mi bi rɔɔdɛ mat rɛydɛ ɛn maktab ɛmɛ. Bɛ ben kä ɣöö bɛ generation ɛmɛ bɛ luäk kɛ tin kɔn tin den nyuak kɛɛl kä cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä tin tekɛ kɛ. Ɛ ci ta̱a̱ history kärɔ̱. Amäni Nuer failure kɛnɛ success kɛnɛ rɛydɛ kä tin kɔn in la ba maktab bɛ kɛ. Ɛn ɣöö ŋum la fail kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋum ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ la̱t gɔaa. Tɔ diaal tɔ banɛ kɛ define. Amäni mi cɛ wä loc ni kɔn kɛ kɔr guath bi lɛ wä ben ɔ. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca bee wä kä ca gɔaa kɛ jɛn do̱r mɛ. Dee kɔn lat kä cie mi ca lat gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ni wal ni tuɔɔk ni kɛ 18 something ni thil mi ci rɔɔd kɛ kɔn. Ŋot bä te kɔn tɛɛk dun wä ni nɛ ci kɔn bi lat thil mi ci rɔɔd ruak diaal ti gɔw cikɛ ben ni ɣöö cieny la bee. Ɣöö la ba tɔt. Bɛ lɛ ŋɔaŋ ba mäc ɛ bi köök. Jɛn dan te ni thin. Kɛ min dee mat dee ka nööp ti tɔt da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Nööp ti dee kɛ wä kä kɔn diaal wä la cia mɔŋä cikɛ lueek lɛl ŋu. Mëë dan ca kɔn jiök ɛ bär dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath ŋuan bi kɛn ŋa̱c kɛ kɔn nɛy ti tekä buɔl dɔl bär ŋa̱c kɔn rin ti la lar kɔn bär. Ca kul jiök ɛn bär ɣöö nɛnɛ jaarɛ ŋul yɛn naath näk ni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri a näk. Amäni ram mi ci te ko̱o̱r. Nɛy ti ti cia ben moc kɛ riɛk ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ben gua̱a̱m ci thiak bä kɛ ni kɛ ben tiw. Lolo cikɛ ji̱ tɛ̈run ti la tin nyieny kɛ yɛ. Ti ni yɛn kɛ gɛm kɛ kɛ. Ci kɛn kulɛ wä buɔy nyieny nuäär. Ko la kɛn ruac kɛ yuan pa̱a̱m kɔn. Ci kɛ lar nuäär gaar ciɛ wä yɛn kɛ yɛn dɔ̱r kuc. Kɔn nuäär kɛ lew tharɛ kɛn. Thilɛ nuɔɔr mi bi nɛy päl bakɛ päl nuɔɔr mi ca thar, mi ca gar thar. Ɛnɔ. Ci kɛn a lar thilɛ nuɔɔr mi kɛn a päl ba päl nuɔɔr mi ca thar a gar. Mi ci gar kɛ te wi̱i̱ni. A te gar kɛ thar ca wul jiök kä nuɔɔr mi yɛn nuɔɔr mɔ ba jiäkni. Thilɛ gua̱a̱th mi ba jiäk thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi la ca̱a̱dɛ kɛ ca̱r mi dee kɔn mat rɛy cäri kɔn. Kɛ ɣöö mi lar kɔn ɛ kɔn i̱ ci kɔn rɔ da̱a̱k kiɛ kɔn lo̱k kɔn rɔ. Ŋot ɛ gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr dämuɔɔr. Bɛ jɛ wä moc kɛ riɛk gua̱a̱r dämuɔɔr ci wä thi̱n kiɛ cia wä mat thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ lar kɛ riet bärɛ bɛ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bä päl nuɔ̱ɔ̱r thar kɛl kɛɛliw, bä päl nuɔ̱ɔ̱r bä ca gar tharɛ. Ba jɛ wä cu ram mi dɔ̱ŋ cia maar. Ɛ kɛl ɛ kä mi dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ lath rɛy go̱o̱k, rɛy go̱o̱k ɛ da̱a̱n rɛc ɔ. Nyɔŋ ni ɣɔk kä liɛc di ciem bo̱th kɛ kui̱ ɣöö jɛn ŋot ɛ kän ɛ gɔaa. Min dɔ̱diɛn bo̱th diɛw mëëdan kɛ 1985, kɛ, sorry, kɛ 1965 mëë la̱t kɛ mal mi la cɔal i̱ Round Table kä Khartoum. William Deng kɛn gat ila politician te kɔr te gal lieth Philip Dak te thin ɛ secretary William ni. Jɛn mëëdan ni ca mal ku la̱t, ca wä ci mal cɛ gɔaa, fɔl mal, ni cɛ kɛ mal ka̱a̱c ni la la̱t kɛ jɛ la ni ŋäc kɔn kɛ. Ɔ, kɛ kui̱c mɔ, ca wä tämɛ, yɛn pa̱cdun yɛn ji̱ dɔ̱a̱r bia mäckun bia ku la̱t piny. Kɛ ci kamdan cɛ tekɛ mal. Bä dee kɛ ruac kɛ radio Omdurman cɛ na lar lär ɛn ɣöö yɛn panykun mal cɛ te wanɛ kɛ gɔaa. Duundɛ ɣän min bä lar yɛ lath mäc piny kiɛ wuni. Mëë laarɛ jɛ kɛ jɛ lath mäc piny kiɛ wuni ɛ lär mi gɔaa kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ wut mi la ko̱r tɛɛr biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Ri̱t mɛ mi ca lar bo̱th tëë ɣöö ŋu mi lotdɛ. Lot ɣöö lueekɛ ni kɛ yɛn cuarɛ mäc kun läth piny thilɛ ɣɔw mal mi ca lat. Kɛ kui̱c mɔ derɛ pa̱a̱r bä kɛ kɔn in di̱n di̱i̱ni. Ɣän mi wa wä rɛy puɔ̱nydɛ mi wa wä kä ɛn wec ti kumɛ thi̱n wa kä Nasir. Kiɛ wa kä Kirwan mi tëëkɛ kum. Kiɛ bä wä kä Nyiyin mi kumɛ thi̱n. Kiɛ Gɛl Acal kiɛ Makal. Puɔ̱nydä kiɛ kɔn gaat ma da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Bä riet mi ci riet bo̱th diw mɛ ba lath rɛy tëëkä dä kä ɣöö nɛnɛ. Wee rɛc kä ji̱n läth macdu piny ci wut kiɛ wee rɛc ŋäcni rɔɔdu ji̱n ni ji̱n ŋa̱l. Kɛ ɣöö ga̱a̱r kɛ ɣöö cikɛ rɛ tharu ga̱a̱r kɛ ɣöö ka däru. Ka wi̱i̱du. Ka̱n i̱ gath tharu ca i̱ gath nhiamdu. Ba i̱ ŋic ɛn ran mi ca gɛ̈r ami mi dämuɔr mi ɛ gua̱n tɛ̈r kɛ ram mi. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti dee kɔn kɛ nyuɔr. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn ley la cual i̱ thɔl. Thilɛ jɛ maar kɛ ram mi ciɛ bɔk yaŋ. Mi ci thɔl ciɛ bɔk yaŋ ɛ lual di̱t ɛ go̱o̱r kiɛ dɛŋ ciɛ. Cäŋdan ci gua̱a̱dɛ mi ci ben kä ɣöö bɛ yi lät kä duɔ̱ɔ̱r bɛ yi bä kac ni duëël mä ti thi̱n. Kä ni ciaŋ la yaŋ jɔkda buk la yaŋ jɔkda yur pɔk yaŋ mɛ yaŋ lual di̱t yaŋ kuɔth. Yaŋ kuɔth mi cɔal i̱ thɔl. Wa thɔl thilɛ maar. Thɔl tëëkɛ maar mi jiääk mi ciek maar ɛn puɔ̱ny ni thɔl. Cär maar kɛ maar ɛn puɔ̱ny ni thɔl. Kɛ jɛn puɔ̱ny ni yɛn maar kä wek mi lät ji̱ kä ti ci rɔ lot. Maar thɔal ciɛ maar mi gɔaa. Kɛ ta̱a̱dan kɔn nɛy ti naath kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ tëëkɛ mi la kɔn a cɔɔl nyin diɛt. Nyin diɛt puɔ̱ny ni jɛn. Dɔ̱ŋ ci do̱r tɔt mɛ jɛ cɛ jɛ bi ŋa̱c gaat tiat ba bi dap rɛy kamni. Ɛ nyin diɛt puɔ̱ny ni jɛn ɛ ram mi nɛy ti cia tekɛ thuŋ kamni kun cia tekɛ cɔw. Mi cia rɔ tekɛ naar. Cɛ kɛ wecdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ mi cia rɔ näk mɛ kä ŋɔk ni jiääk ni walä. Lolu yɛn bia loc mi̱th kɛɛl yɛn raan. Ɛn ni mi ca yɛ maath. Kuäär tuac, kuäär kuac. Kɛ thith kɛ bɛ yaŋ näk. Bia kulɛ loc maar, bia kulɛ maath. Wanɛ mi nyin diɛt ŋot kä ɛn thuɔ̱k jan thi̱n. Ɛ cä mi̱th yɛn kɛɛl yɛn ɛ. Yɛn ɛ gua̱n tɛ̈r mi ci raan du näk. Bɛ ŋot la ɣöö nɛ ji̱n puɔ̱nydu tëëkɛ mi te rɛydu. Tëëkɛ mi tɔt ni bi jɛ wä jiɛc kɛ kɔr gua̱th mëë cia cäŋ kɛɛl kɛ kɔr runi. Kɛ ɣöö nyin diɛt cä ta̱a̱dɛ kɛ buɔt jur cio̱kä du mi ti̱i̱ kɛ buɔt mi te thi̱n mi cia gɔaa. La wee gɔaa bɛ thok ti kum bɛ ba pɛr rɛy ri wi̱ni mi ŋot ɛ bɛcɛ. Amäni bi cɛ rɔ nyɔk kɛ mi pa̱tɛ. A jɛn ta̱a̱ mi ciɛ kɛ ta̱a̱ nyin diɛt. Mi ti̱i̱ kɛ nyin diɛt puɔ̱nydu kɛ raan. La yɛn a lar ca päl cäŋ nan wä gua̱a̱r dɛ wä ben. Kä wä ba tëë kɔn ba kɛ tim la bee kär kär kɛ dup ti ca luɔ̱t kɛn ca ŋäc tha̱a̱ŋ nath ŋuan. Lun mɔ dɔ̱ŋ dee la jɛn i̱ dan in riɛk. Ko ram mi raan näk mi kan ɛ col. Ci kɔc lɔaac ca tëë thi̱n. Amäni mi ca raan mi ca col. Ba i̱ ku jiök ji̱n ɛ tɛm ci lɛ ŋot ala wee tëëk mi bɛ lat mi wi̱i̱ duɔ̱r wä lat bi kumɛ. Bɛ lat bɛ ka̱n kɛ kui̱du. Ko ca riɛk i̱ dan i̱ te kamdun. Ca jɛ lat ɛ wec. Ko ram ŋäth kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ ti kɛ kɔn tribe dan ɛmɛ. Ŋäth kɔn i̱ kuth kɔn. Ci kɔn ŋäth ni Jesus. I̱ Jesus i̱ dee ri kɔn dee kɛ luɔ̱ŋ cäŋ mi ŋuak diaal i̱ ŋuan te cikɛ benɛ. Ti tuɔɔk ti ɣöö kɔn canɛ culture an bä ɛ te kɔn wal ti kɔn riwde. Ci kɔn päl kä päl ca päl jɛ baŋ päl jɛ kun ɛnɛ mi la cual development. Ŋot kɔn kä culture dan ɛ te kɔn thin walä ŋot dee kɔn ɣaal dee kɔn cɔl Ɛ ancient people. Ti kuth kɛ ni kɛ rɛy wi̱i̱ni. Ko̱n ta̱a̱ ni wal mäni wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn mäni wi̱i̱ ti ci na wä thi̱n ni cɔal wi̱i̱ nɛɛni Bo̱o̱r. Ta̱a̱ kɛ jɛn the same culture dan ni te kɔn wal. Mi te kɔn bä. Ɛ jɛn ɛn te jɛ cu wec lɛ wee mi wee, wä wec kɛ mi wee, wä piɛth kɛ mi wee. Ɛmɔ mi cikɛ cop in gua̱th development, cikɛ cop, cikɛ wecdiɛn kɛn rial kä ca gɔ̱a̱r, ca lɛ ben ŋa̱c. Ciɛ duer kä ɣöö nɛnɛ dee kɔn ciaŋ mi ci di̱t dee kɔn ɛ ka̱n. Ni ɣöö yɛn mi cia culture wun mi ci yɛn ɛ päl, ca päl ni kɛn diaal. Tëëkɛ ti la päl. Tin thiak kɛ ɣöö ba päl kɛ tin kɔn ci ro̱ŋ ɣöö dee kɛ päl. Dee kɛ ŋuth thi̱n kɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ keep kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nynɛ jɛn culture kä yɛ. Culture wun jɛn ɛ Kuoth wun kuëë lɛ tɔ̱. Min kuëë lɛ ti̱i̱t rɛy tëëkä. Kɛ ɣöö te luth tëë thi̱n. Ɛn nɛmɛ wa̱a̱ lat ba kuɛth. Ɛn nɛmɛ wa̱a̱ lat ba yam. Nɛmɛ wa̱a̱ lat ba cië maar ba kɛ boc kɛ, ba kɛ kuth mi di̱i̱t. So bi rɔɔd kulɛ luɔth ji̱ raan. Cɛ ti kɛ ɣöö nɛnɛ mi la kɔn ko̱r tɛɛr. Ko̱r ciɛ ɣöö cɛ bɛc kä ci wä thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ bi näk. Kä ci wä thi̱n kɛ ɣöö bi raan näk kɛ kɛ rɛw ba i̱ näk kiɛ bi raan näk. Wi̱i̱ rɛy ko̱r kɛ ɣöö po̱ci. Kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ wä dual ɛ bɛ te i̱ ci bä gua̱a̱th nan ci na wä li̱w thi̱n. Cɛr kɛ wec ɛ wal mi ci dual rɛy ko̱r la te du ben a kap kɛ mi na cam kɛ ri̱ŋ la cɔl kaw. Kaw ŋuɛni ba te du käp ba jiök ri̱ŋ ɛmɛ ci dee mi thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ ri̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ti very important kɛ ŋuɛni ti la cɔl rɛm ko̱r. Mi cia rɔw näk tëëkɛ mi la cɔl i̱ cumuc rɔa. Cumuc rɔa ba la ya cam ŋuɛni tin tɛɛr kɛ ko̱r. Mi ji̱ ram mi ci dual ci bi mi̱th kɛ jɛn daat cumuc mɔ. Tëëkɛ ri̱ŋ dɔ̱diɛn puɔ̱ny lɛ a cɔl i̱ mok. Mi ca mok mi ca kɛ näk. Kiɛ mi ca mok mi ca näk. Tëëkɛ pa̱a̱r mi di̱i̱t mi a rɛydɛ ɛn mok mɔ. Pa̱a̱r mɔ pa̱a̱r mi di̱i̱t mi däl däl. So la ja ka̱m kɛ raan that pa̱a̱r ba ri̱ŋ ti ŋuan ba kɛ no̱o̱ŋ kiɛ kɛ lɔc kɛ ŋu kɛ ŋu. And then ba pa̱a̱r bä ba kɛl, ba kɛl, ba kɛl, ba tɛc, ba ri̱ŋ tɔ̱ ba kɛ la̱th thi̱n. Cua yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣän thiɔl rööl an dakɛ. La ja cam kɛ ɛŋuɛni. Ri̱ŋ tɔ̱ mi ci dual ko̱r. Ko̱r muk mɔ. Lot do ci bi mi thi̱n ba tek du käp. A go̱o̱r ni ko̱r bi nyieny kɛ wut kɛl lɛ nhɔk mɔ wä bia nyieny, ma nhɔk mɔ wä bia nyieny. And then diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn kaw yaŋ. Lakin ri̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ ri̱ŋ ti very important ti nyoth ɛ wä nɛnɛ. Ti rɛy kɛɛr ɛ gua̱a̱th inan lat kɛ duɔth thi̱n wuni. Kɛ mi ci dual bi ku lo̱c cam ŋu kä jɛn ci dual. Kene go̱r ɣöö bi ko̱r mɔ bi tɛr. Duŋ nhɔk jɛ ɣöö mi bi mi̱th in di ko̱r di yɛ tɛr. A jɛn dan la tuɔɔk kä kɔn nuɔri tëë wänä. A tɛr kä ti̱ti̱ kɛ diaal. Bi kɔn kɛ kam ti̱i̱t kä ka̱a̱ŋ kɔn kɛn rɛydan. Wä kɔn mi mal lɛ kɛ la kä kɔn tin ca kɔn target la wä ci kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ. Ti cia ji̱ tɛr ti ri̱w nath lo̱ŋ kui̱ kɛn ɛmi naan tëë kɛ kɔn ni din ŋu. Tha̱a̱ŋ nath tɔt kui̱ ŋäc kɛn ɛ. Kä mi kui̱ yɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r la ya tiam kɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn. Bi naan lät kɛ wi̱c nɛy ti ŋuan ni kɛn. Bi rik diaal ti ŋuan bikɛ tuɔɔk kɛ kui̱ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn kuec kɛ mi naan in lät. Nɛy tin tɔt mëë kɛn lat kɛ jɛ ba wä dundiɛn mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ba wä dundiɛn tëëkɛ dundiɛn mi lät kɛn yɛ gɔl. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn in no̱ŋ kɛ dhɔran wä bi ciaŋ bɛ riaar. Tha̱a̱ŋ gua̱thni min dee ŋok di ruacdä. Ɛ jɛn ta̱a̱ kɛ wä nɛnɛ mi cɔal i̱ cuɔp muɔt na i̱ cupɔ ni ciaŋ. Ciɛ peaceful ci nɛy diaal ɛ wä kɛ kɛɛl kɛn diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ciɛn tämɛ nɛmɛ yor kɔn rɔ, yor kɔn rɛy ruic, yor kɔn rɛy kumä kä, yor kɔn rɛy teekä mi ji̱ di̱t mi pay ben. Dee kɔn guic nyin kɔn diaal dee gɔw. Kä nɛmɛ tin jɛn ku la cɔl mɔth tɛɛt kɛ ɣöö cäŋ cɛ kɔn mɔth tɛɛt ciɛ mɛ kɔn kuɛ kɔn mɔth tɛɛt ŋot ɛ wäkɛ nuak ti jak jiak kɛ rik. Cäŋ kualɛ wä mer kɛ guɔ̱ɔ̱rni kɛ ni̱n ti a bi beni cäŋ walɛ wä mer banɛ luny gɔɔyä. Gɔɔyä danɛ canɛ bany piny. Banɛ nyɔk kɛ mi jɛ kɔnɛ. Ɛ cäŋ bi tha̱a̱ŋ kɛn lɛ duɔth. Jɛn ta̱a̱ la̱t te jɛ ci cuɔp bä baaŋ, cuɔp bee kɛ riɛk, kä cuɔp bee kɛ ko̱ri, kä cuɔp bee kɛ li̱th. Ko̱mi ji̱n la̱r yɛ ciɛ kɛ diɔ̱k ti kiɛ ŋuan pay la̱t ti ɛn ɣöö nyin diɛc. Te yɛn kɛɛl in ram mi cia rɔ naak te yɛn kɛ nyin diɛt. Maar wä la ba maar bä ŋuɛth ŋuɛth. Ɛn wä lath mi piny ciɛ kɛ wuni. Mi te yɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈run. Bia rɔ yi̱k niɛk kä wun ɛnɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee yi̱k tuɔɔk ni ciaŋ. Bä mi ca jiök läth mac piny mi ji̱n askeri wi̱c mac lath piny bi ŋun lɛl ba yi̱ yɛn. Dɔ̱ŋ ba yi̱ wä näk bä. A jɛn la yɛn a guic kä askeri bumɛ tet kun ɛn dee a mac bɛ lath piny. Ŋuan ɣöö jɛn nak jɛ kɛ mac di kɛɛl. And then again, diɔt yɛn ɣöö maar thɔal mi maari yɛn thɔl ciɛ maar mi gɔaa, maar mi ŋuɛth ŋuɛth. Kɛ ɣöö thɔl kucɛ maar run. Thɔl ŋäc ni duuni mi naan in lätdɛ. Mi cäŋ yuay yɛ i̱ tek Kuoth cäŋ kɛɛl bɛ tuɔɔk bɛ i̱ cam. Kiɛ bɛ watdu bɛ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛn lot ɣöö te dee ɛn ciɛ message mi di̱i̱t, ɛ message mi duŋ ti̱i̱t kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ ba lar yɛ ɣöö nɛnɛ headquarter an ɛn kual cɔl maktab in di̱i̱t ni jɛn. Kä maktab ji̱ käny diaal, la maktab Lat Jɔɔr, maktab pɛl Lat Jɔɔr, maktab la̱a̱k ni Lat Jɔɔr, ëë ci Kuoth ɛ ka̱m wi̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n jiɛc rɔɔdu kä wir. Tëëkɛ mi bi wä lät kä naath, mi bi wä lät kä nɛɛku, tëëkɛ mi bi wä lät kä nuɔɔri. A cäŋ jiäk duɔ̱p, a cäŋ jiäk ɛn duɔ̱ɔ̱p, kiɛ cäŋ gaŋ kɛ ji̱, kiɛ cäŋ pen kɛ ji̱. Bi yi wä. Kɛ ɣöö min bi wä jek bɛ wä gɔaa kɛ gaat ganku. Mi ciɛ nɔmɔ ci kɔn dee pa̱r wee ci kɔn tim kä ŋa̱c jɛ bä tim kɔn la thuɔk puc. Duŋni timdan kɛ jɛ kɛɛl kä banɛ lat kɛɛl ŋu mi go̱o̱r kɔn thi̱n banɛ lat. Go̱o̱r kɔn banɛ biɛl. In ba nyoth ni Lat Jɔɔr banɛ ka̱m raar kɛɛl kɔn diaal. A jɛn kulɛ tekɛ headquarter mɛ kualɛ lar ikɛ headquarter mɛ. Bi rɛydɛ lɔ thil cak, bi rɛydɛ thil cak car kä ti ba lɛ lat thi̱n tëëkɛ mi jiääk mi te rɛydɛ. Ko jɛn ɛ Lat Jɔɔr dream Eastern Jikäny Nuer community. Eastern Jikäny Nuer Lat Jɔɔr, Lat Jɔɔr dream Eastern Nuer Jikäny community headquarter. Sobat Pibor headquarters, which is very, very, very beautiful name. Bi kɔn diaal ɛmɔ kɛ kui̱c ɛmɔ bä thuɔk, kä bä thuɔk kɛ tuar mi tɔt mi ca kɛt mëëdan. Kä tuar ɛmɔ tëëkɛ ti lotdɛ kä rɛw. Kä kɔn nuɔri ti cɔt ti kɛnɛ jɛn maktab Lat Jɔɔr mɛ ruacɛ thinɛ. Tuar ɛmɔ cɛ lar jɛn bä liep bä kuany kuany bä wi̱cdɛ bä cuɔ̱ŋ jɔɔr yɛn mi nan ɛlɔ̱ŋ. Bä liep bä kuany kuany cɛ wi̱cdɛ bä cuɔ̱ŋ jɔɔr kɛ ciɛn mi nan ŋi̱ yɛ. Ɛn bä mi̱th bä kuany kuany cɛ wi̱cdɛ bä cuɔ̱ŋ jɔɔr kɛ ciɛn mi nan ɛlɔ̱ŋ. Lɔk dee kueth mi cual ci kɔrɔm. Ɛn bä liep bä kuany kuany cɛ wi̱cdɛ bä cuɔ̱ŋ jɔɔr kɛ ciɛn mi nan ɛlɔ̱ŋ. Lɔk dee kueth mi cual ci kɔrɔm. Ɛn ciɛ bi rɔm raan ni buɔmä kä diaal ni nyaŋ kuay go̱o̱k gua̱di̱n. Thilɛ jiäk naŋ piny ti̱i̱m den. Ɛn yɛ luɔm nyɛt päl jɔak lum ni ti bun math kaŋ cäŋ. Luɔm nyɛt cɛ päl jɔak lum ni ti bun math kaŋ cäŋ di. Ɛn yɛ luɔm nyɛt päl kɔn nɛ dak lum ni ti bun math kaŋ cäŋ di. Ɛn kɔn nyaŋ ci nɛy ŋuɛt go̱o̱r bi nɛy wä luk kɛy. Gaan maar bi lɛ nyɛcɛ bä mɛn ŋä go̱o̱r gua̱th kuan kɛn. Bakɛ maath bi ni yɔ̱ŋ bakɛ lo̱k thia̱cdɛ yan piny. Ɛ luɔm nyɛt päl ma dɛk lum ni ti bun math kaŋ cieŋ dɛ. Luɔm nyɛt cɛ päl cuɔl diɛɛŋ lum ni ti bun math kaŋ cieŋ. Ɛn kɔn nyaŋ ci nɛy ŋuɛt go̱o̱r ro̱ŋ bi nɛy wä luk kɛy. Yɛn gaan maar bi lɛ nyɛcɛ bä mɛn ŋä go̱o̱r gua̱th kuan kɛn. Bakɛ maath bi ni yɔ̱ŋ bakɛ lo̱k thia̱cdɛ yan piny. Bä liep bä kuany kuany cɛ wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔɔr cieŋ mi nan ɛlɔ̱ŋ. Ɣän bä liep bä kuany kuany ɛ wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔɔr cieŋ mi nan ŋi̱ yɛ. Kɛ kui̱c mɔ bar mɛ lar jɛ ɣöö jɛn bɛ liep bä kuany kuany cɛ wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔɔr cɛ bi nan ɛlɔ̱ŋ lot ni ɣöö di jɛn cɛ bi ɣöth dee wec ɛmɛ cäŋ tëëkɛ ti jiɛk ti la̱tdɛ kä jɛ. Bɛ ti yi̱k te dee wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Bä liep ɛ kuany kuany cin bi dee bi cuɔ̱ŋ jɔɔr kä cin mi naŋ yɛ. Cuŋ jɔɔr lun ɔ ji̱n mi ci jiɛɛn dee wecdun. Mi ca ji̱ joc ɛ gaat guur kɛ ciaŋ jiääk. Mi ca ji̱ dak kɛ ɣɔk kä thil i̱ nyimuɔɔr. And then jɛn mi tëëk ram mi ci näk kä ca cut ca pen ɛn ɣöö ca i̱ bi moc kɛ ɣɔk. Kɛ ɣöö thil mi ca mi la ji̱k kä ji̱. Bi ŋu lɛl ji̱n bi jiɛɛn bi ɣöth. Mi ji̱ ram ci kuɛn bi ɣöth cien tɔcdu. Kä mi ken kuɛn bi ɣöth cie näridu kɛ ɣöö kɛn gɔl da̱a̱r ɔ jɛn gɔl lun kɛn gɔl cie näridu. Bä liep ɛ kuany kuany ɛ wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔɔr kɛ cien mi nan lɔ̱ŋ. Lɔk dee kuth mi cɔal i̱ ci kɔrɔm. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ɣöö bi wi̱cdɛ riet jɔɔr. Cɛ bi te kɛɛl kɛ naath ɛ tɔ̱. Kɛ kui̱ ɣöö jɛn run ba jɛ wä kueth i̱ jɛn ɛ ŋak jɛn kä mëëdan rɔm ɣän. Kɛ ɣöö rom te rɛydɛ kɛ ti nyin ŋuan. Te rɛydɛ kɛ ɣöö la ram mi la jɛ a moc kɛ ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ kuän. Kiɛ ram mi la jɛ a luäk kɛ lät ŋuani. And then cɛ ji̱ rɔm ram ɔ lot ɣöö mi la raan ni a moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ. La jɛ a moc kɛ kuän ni ciaŋ. Moc ji̱ kɛ yio̱w, moc ji̱ kɛ yaŋ. Moc ji̱ kɛ cak dɔ̱ŋ thil dhɔl cak. Lot ɣöö ram ɔ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ni̱n tëëkɛ mi lɛn gua̱a̱th ɛ wä ben. Dɔ̱ŋ derɛ ji̱ wä kueth ɛ wä nɛnɛ. Jɛn ni ŋak ɛmɔ mëëdan rɔm ɣän. Jɛn kua lar wä jɛn tëëkɛ gua̱a̱th da̱ŋ rɛw ti lotdɛ. Lotdɛ ruac ɛmɛ. Mi la cual i̱ maktab lat jɔ̱ɔ̱r duri min di̱i̱dɛ kä headquarter kɛ ɣöö ca change. Ca ɣɔ̱k ca kɛ nyɔk mi ret kɛ kɛ. Ca ɣɔ̱k tin kueny kueny ca kɛ nyɔk mi naŋ kɛ nhiam ca ɣɔ̱k tin mual mual ni jɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö mi walɛ wä lath ni bi ɣɔ̱k tin mual mual nhiam ba thärkiɛn yath ɣɔ̱k tin kueny kueny bi luaak ɛmɔ bi niɛn kɛ mi kui̱rɛ kɛ wäär. Bi luaak ɛmɔ bi jiäk. So this is what the one of the rini ɣɔ̱k. Nan la rit kɛn kɛ. Ɛ täätdɛ ɛ kɛl rɛwdɛ ni ɣöö nɛnɛ ɣän bä liep ɛ kuany kuany cä wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱r. Kiɛ bä mi̱th ɛ kuany kuany cä wi̱cdɛ bi cuɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱r kä cien mi naŋ yɛ. Lo̱k dee kuoth mi cɔal i̱ ci kɔrɔm. Kɛ ɣöö puɔ̱nydu ji̱ raan mi ci rɔɔdu mat kä raan kɛ ɣöö ram ɔ jɛn i̱ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ mi camɛ. Bi rɔ kulɛ thiäŋ ɛ ya bɛ ji̱ yi̱k mi̱eth bä thilɛ riɛk. I̱ run jɛn bɛ ji̱ wä kuɛth ɛ lo̱ kulɛ bal kueth jiäätdɛ. Bäl theny jiääkdɛ kä mi̱eth ɛn tɛ̈di. Ɛ jɛn mi lot tuar mɔ jɛ kärɛ wä nɔnɔ. So kɛ kui̱c mɔ, lon maktab dee nɛmɛ kiɛ media nɛmɛ mɛ, media nɛmɛ mɛ te kɔn thin ɛ duŋ la jɔr mɛ. Go̱o̱n bɛ kɔn educate. Cäŋ cɛ kɔn bi luɔ̱ŋ bä kɛ gɔ̱r duni kɛ ŋuak ba kɛ lat duni banɛ kɛ liŋ bä tha̱a̱ŋ gua̱nɛ. Liŋ kɔn kɛ anyway. Banɛ kɛ liŋ. Kä kɔn cuɔm nɛ rɔ. Yɛn pac gun yɛn gaat ti cual gaat nuɔri ti. Go̱o̱ri jɛ la duɔr kɛ la jawan kɛ ba lat na. Ciek yɛn gaat ti ŋuɛni. Ca gua̱a̱th kui̱dun kɛ wun nɛ bia rɔ cuɔm. Instead kɛ bia lɛ bɛl gaat ti dit la kɔn. Ey. Ca too late. Mi cä ŋut nɛy kä power, ciɛ power mi di̱i̱t mi lɛl ŋu. Wec la jaak rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ panykun mi wä yɛr wä käp wä yɛr wä united together. Mi cäŋ kia cup kä dholi jaani mi bɛc ni duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ. Mi wä yɛr wä mat kɛɛl. A bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kä cia rɔ bi kueth kä cia rɔ bi gɔny. Kä bia leader wun dan leader la kuany kɛ mi la wec mat bia ŋa̱c. Kɛ wec ci ya mat thok jiɛk kä ci mat daar. Ci daar ni mat wec. I̱ bä mi̱th ɛn kɛ ruaadɛ kɛ kɔn nuɔri. Leader an ɛ leader mi moc. Kä jɛn ɛ leader mi lar ko̱r mi ci gua̱a̱th ko̱r mi ci cop. Kä jɛn ɛ leader mi tekɛ päl kä kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ guäyni cɛ kɛ bi tar cɛ tut jiök. Mi la ŋɛɛny mi ci jiök mi dɔ̱diɛn mi cɛ nɛn ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ diw jɛ ba nyin dhɔaar yɛn ti. I̱ ba kä bäŋ ka̱n. Leader nuɔri ciɛ dho̱o̱m mi dhɔm män gan man. Kiɛ go̱o̱r nyɛ dämani. Kiɛ nyɛ ri dee nɛn kɔn ci ɣöth tɛk kudɛ. Leader nuɔrä a ram mi turual mi mäl mäl mi päl mi raan päl kä mi tek luaŋ mucɛ kä tin kɔn ti lɛ rɔ. Kä jɛn judge a luk na mi la naath a luk. Kui̱c mɔ tëë gat mi a yɔr banɛ pek ni rɛy ruac mɔ ni bia tek mal. Jɛn ta̱a̱ ram nani cɛ cak wä bia leader. Ci leader ram mi baŋ. Nyunyun. Ca lätdɛ. Ɣän Bor Able mi tekɛ nhök kɛ buɔ̱m kɛ luth dee tekɛ mal kɛ jɛn walɛ run kiɛ yɔɔ bä ruac bä. Kɛ bä rɔɔd nyɔk kɛ mi luɔc rɛy ruacni. Tin kɔn tin cä kap cuɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ kɛ lät kɛ kɛn. Bä kɛ luny history ti kɛ i̱ tuaar kɔn ti kɛ thuɔ̱k. That headquarter mɛ ca lɛp today kiɛ mɛ ca lar yɛ. Jɛn pek ni nɔnɔ. Sudan ca nɛ change. Ca Sobat. Pibor district. Lat Jɔr headquarter. Ni ban but mal kɛɛl kɛ ban ni. An wut mi dɔk ba wi̱c. Ya tekɛ mal kɛɛl wal.